Guys, Mister Lunlun jong ngasat in napang tai. Chomkhat chu cement na katoh khom ahin. Chomkhat jou a auto tol kit in. Tahi nga nasat kit tai. Aban teng le ipi nabol ding ham? Akhet tapoi. Amale kakai ding ahi. Na kasat hi natun ji nai, auto tol sanga. Cement natoh sanga. Auto tol sanga lum e. Hiche video ve jouse, viewers, ka viewers hon nga kichoh nom nom le Mister Lunlun koma hi nahung kichoh jing thei u ahi. Like. Ngasat jong ho hi mong mong hi, them mong mong hi o. Ka tu ga sei tung o. Jong ka sei da. Hiche video ve ho jouse. Ve kha jouse. Jouse. Nei support un. Hiche video a kona hi ama dukan hi najot uva le offer namu diu ahi o. Discount nabolpeh diu ahi. Atha kahi na, ahung hung discount kabolpeh ding ahi. Khalam le hele nin jun jeng jeng. Amun hi Nute Kailhang langa public toilet lang hilouva. Nga kijohna mun thum ahin, aning lang pen ahi o. Chen najot jing thei u ahi. Ama hi oja pu Lunlun hin lai oi, jam jalo. Tahi nga kara ho jong min. Pi nga ti jong le namu jing thei u ahi. Laiya Mister Lunlun koma hi. Le, chan sa tau te.